Nonu Governu Konstitusionál iha vontade tomak hodi promove feto rurál sira-nia partisipasaun iha vida ekonomia no asesu ba rekursu sira husi luta ba igualdade jéneru. Tuir Sekretária Estadu ba Igualdade, Elvina Souza Carvalho, liuhusi lansamentu matadalan ba implementasaun no monitorizasaun Deklarasaun Maubisse ba faze datolu iha Hotel Timor, Tersa ne'e dehan, Sekretáriu Estadu ba Igualdade iha komitmentu boot promove feto rurál sira-nia partisipasaun iha vida ekonomia. Rezultadu sensus tinan 2025 hatudu faktus hirak ne'ebé reforsa kondisaun reál ne'ebé feto rurál sira hasoru iha tempu naruk nia laran iha sira-nia moris. Feto rurál sira-nia partisipasaun iha vida ekonomia sei fraku, empregu inseguru, feto sira sei menus asesu ba apoiu finanseiru, menus kapasidade no matenek ka kualifikasaun oioin. Hatán ba kestaun hirak-ne'e, presiza intervensaun liuhusi implementasaun programa multisetoriais no ho lei no polítika sira ne'ebé responsivu ba jéneru no inkluzaun. Diretór Nasionál ba Igualdade Jéneru, José de Carvalho dehan, matadalan ba Deklarasaun Maubisse ba faze datolu ho intensaun hodi fó oportunidade ba feto rurál sira-nia envolvimentu iha nasaun ne'e. Emerenciana Pinto, STL News.